Exodus chapter 20 verses 3 to 5. Ani bos kang norok te kubun matarok no ta tondi. Norok sakni bagi nok sakani mungsasuk no kosolke eba hasakani eba ke tui bisingni mungsasuk no kosolke mang tatagdi. Norok abor no ta khulumdi phiata buta mondi. Tamne hinba ang noroni subrayung kaitor ongkha risiganang kaitor. Ano khibinai bufasongni sayani bagi busarok no kusung tham te kusung brui mazra riwo. Oro singnugo kaito no kari sing mungsasik mang no tagi khulumui se manya. Abong thung Jishu Kristoni murti, ong thung Jishu Kristoni photo, ong thung cross eba je kuno sing tagi khulumui manya. Sing kubun takjak matanyo khulumani baibo mathangjagi manya. Paithago ongkake Jishu Kristo sao John chapter 14 verse 6. Angno lama angno kubui angno mathangnai. Ani bisingti phayake kewo phano khoroksa phano mathangjagi manya. Kewo phano khoroksa phano aphane aro thangi manya. Sengsar ha ganangai ning kabangma lama na jogi mano. Kabangma dormorogo ning thangi mano. Pheba Jishu no karite kuno lama se krei. Kubun lamao kubun dormao ning jesek phano khasik di thangdi. Mathangjak mani krei. Tamne hinba Jishu Kristo kha kubui te lama bo se mathangnai hinisau. Buni bisingti thangke simise suk na hau sing mol brum brum tongine.